Simba Arati bune gavana ito ya Kisi County ng'abachumbe ba Kisi County bali nere ama n'abamisie ba Kisi County ng'ambali ama na Simba Arati gata etente byosoro manyego cyase oyo minto onyokana era yarakwanya osoro jenda etengo tengaligere yibiasara ya national government obo maana bwa maneno osoro yanda tebye president ikakonya kobanga ayenga no gavana ya Kisi County ukonya kwa tebye yanda tebye president abantu obogima bwaba kongeire Kenya ngima osoro genda kole bintu bune bitadizwawo cyolire korubogirango otete abagirango nyense yakongire abantu bachandekire osoro abantu bachandekire obogima bwomire patoli kwa tebye president wande teri president Ruto nyense yaelire abantu bakoli yagia abantu nkende ngeyo bakolia amaguta mentir osoro notebye abantu ngamwale tukuyo moka abantu kuyo abantu bakomera obukosi bituma mwaka erigoli ebitume ebina bakorusi mambi bayeke barusi musasa babayeke barusi maro babayeke batari koragira muntu takonyara koragira ekiagara amaguta yechinyeni achire ligoro esukali muntu tari kunyinone turungi abantu bakanyure none likairo tokunyira abantu bakanyoma kairoka muntu gando okora chindi mwomigero osore kino keroche baro n'abantu babo babugira ngo bachandike ikonyo kogwakio gavana kumaye konyo kumobetebite osoro ntete nkotebika omogava norweto omosike James Ongwae no kwale ngege pindi ke kyara tekero Ongwae ngobisi ngaki none yemotiyo kwa kolete no Ongwae gasi lakini Ongwae managed agakora bira abachumbe bagusi agatabuki emyaka yaye 10 Ongwae agatema agakora emyaka 10 bagakora litanga ni gepindi getanga ni barengene kwimenere byane kuru kumelio tara kuru seito omosike Kirisho bule mune senator lakini mbachiti kwa bamu ikabachite kwa kale biashara byabakando Ongwae katigaroro bi still same thing applied to an level Simba Arati bune gavana ya Kisi anye mwamutamire kando tikagabana kolega asuno Ongwae kolete akatabuki ipindi bya emyaka 10 kende ketai Ongwae kolete bira bachumbe bande bansumwa kwenye kuruto osoro abakwale kwenye kuruta chinta cyo unabona okuruto obo maene wifini toka complete ngepindi bya kabisa kende ketai Ongwae katena buno mosaja akagenda ka bono na Arati oro nandi bunetu aniende nere koragorera busi ebinte byonya kwa kachimba akera Ruto matebi nga Ruto kusi ntoranyora ke osoro korukwachu yato kabeku chief majority yaki yekwende ya National Assembly totebyo mugusio yo mugwacho ri abantu ngoja kwa bali chi ebirogo mabu chi abantu bayiru ebirogo Ruta kobeka ekabegete mwaba yo ayengo kwa bekiro mugusi totebe kwa musiri kwa bekire gabu ora togari kusiga ngana musamano nyarebe nkabeke nimobegete bano gotete omusisi barati achikoba abeku senkende gabu ondati ungogotigara bosongo totibo muchiasa bwana gabwakire chikora kurinya bagirango kuno muchumbi kolega asiyawo yugo chumbi anyanya sawo kwanye to kaibo go we the National Assembly. I am here as the chief with majority ya Kisi County go whip abantu ba Kisi County osoro kolega asiya anya tori konyara panyakora yare rabato godiri na bwana na no monto maketi kako kani chikura yugo ni kuba sitore tali yaje to goje ko sabe kura nayo go joto sabe nando so deligento perrais ngobo je osine kero kia kusiyo kenyore igaba ababoni no kabakanda imukiyo igoro soro igora nyanga liali ya kilo korumate ni kalibo kororo kuchimate to kokero delirais kobe gaba na ye county ke deligento kerais igobona kanyika korera ayeboli Ruto ngakitoka konya abantu obogima bwa kongire amaguta abukina ma weekend komenta muri to kora kani president nga Mr President ense yaira Senator naye gwachi to maana bwa manene asitwa bwa to mocha igali nyamyobe kanisa bonjali mate okali okaminyo kolwese kwa ikaransiti okasaba mabera ngamani kanisa imetole abantu kabali kanisa no bako saba mabera no bako somera pendesi okasoma pendesi kusibu masasiroti okanda bafata toko saini na gavana ni numo maete na moko sanete because ndu to maete na de kero monta so mapenda esia ne arabi ko mayete bi ba kolete akolete
mtunto mai pipo ka kolete na ngaba no arati nino nae waje to kamanyera fata lakini to monye tingwa kwa ne to kai wivi bia no ko bito male independence oka somo ka tebanga ka kina saba speaker kale ka national assembly umusika Moses Wetangula atani to ichama to kale ka siama tali ya haki uko sabete ngamo bwatane naye kwa yani tisikurusi kwa yani tikuru wale na mama ate tono ka yuko rusire na arati uko mobukani tonya tikagwe so yetintira ine tonya gwachete gotenena naye biekanya miobo tali ondo kwanete nabangi na bekanisa barengi bakagokani ngomongi na turaya kanyeka inki na tonya gweso elie setentaima kanyeka sukamaega tenya ichukara gacha gonchali nyomba abantu bakorore ngae negumenera kore ya discount kwa gonchali no nywa mire bono no muchimba kubole tiali kanisa tonya ngaki kaibuo babole tiyo nyakwaro chena ke bakuogerete n'abantu bakuogerete tali ondo babangete naye gwachete na gwachete igwa general ko basabanga senator omosige onyonka tigakonya gwaka kasiasa iko chole me senator oleta abagusiamo gwate sigaba negas anye kole tayale kokoramo n'abagusi tigakoranga ondogocha kwarane romuya ondogocha kaibono kamo gocha konyoro omonto matebe nganyare benero senator yonyonka nkwarwani unkwai nonyole ngo mogetutu ino tata ngote omani onkwa koleta chikuko sibine sabuni magasiga orutachinta jonga ya nsibeli raksona nchi asibete onkwa kokani ngaraksona nchi arweto onkwa mochanda bano kwarolo onkwa enkale bano wansira komoto wansira ko itara ayento komanyeta ande wino nga ayenkio kolia yando bwato ke byahale bibwata mbigo toka toli kwa